భయపడొద్దురా పద్మవ్యూహం ఛేదించగలిగే అర్జునుడు వీడురా యారే ఏది సెట్టింగా లేక భయపడి మీరంత స్వెట్టింగా ఆ 7 కొండలు మొక్కింగా ఆట చూస్తే మీకు సీటు సిరగదా Pack your bags and leave home. Man, I got you dethroned. I got enemies all around me, but man, I'm in the safe zone. Cause I got friends who hold my back. No, I ain't going back. Haters wanna slow my track, but man, I'm headed my back. We a tribe, we gon' take you by surprise. We gon' make you fall in line. Step aside, this my fight. These ain't fans, brother, this my family for life. These ain't gangs, brother, I got armies.